والرجز فاهجر, боху Дала. И ширк шадерриге дӀататтахь. والرجز فاهجر, и ширк дӀататтахь, массо а агӀор кепара шен хаза, ирча, муьлххачу агӀор долчу кепара ширк дӀататтахь. АллахӀан доцуш долу кхин хьукам дуй, и ду таханлерчу дийнахь доладеллераш къаьсттина чӀогӀа ширк. И дӀататта дезаш ду ахь, мел хаза а, мел куьцехь, цо мел чӀогӀа хаза хӀумаш хьуна дийцахь. И тӀелаьцча хьо инзаре ваха а вахаш, охьахуур ву хьан йоккха, гӀаланаш хир ю. Ша долу хӀума хаза хир ду, балур баьццара, хьуна бохуш далахь а, цунна реза ма хилалахь. والرجز فاهجر. И ширк ду хьуна мел куьцехь далахь, мел кепехь, мел хаза далахь. Ширк ду хьуна иза. Муха-муха кху дуьнен чохь ваха мегаш дац хьуна. Яар, малар, тӀейохар, хӀусамаш хилар, доьзал хилар, иза кхоалгӀа, итталгӀа, бӀолгӀа хӀума ду хьуна. Уггар коьрта долу хӀума иза АллахӀан хьакъ ду. АллахӀан хьакъал хьалха цхьаллиг цхьа хӀума доккхуш дац. И даьккхинарг чу вузуш ву. Чу вузуш ву уггар лахарчу тӀегӀан тӀе, аьлча жоьжахатана. АллахӀ цхьаъ вар тӀера, АллахӀца накъост вар тӀе чу вузуш ву иза. АллахӀан хьакъ хьалха даккха дезаш ду даиман. Цундела ду: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق аьлла. Хьан дас-нанас бохург АллахӀ Дала аьллачунна дуьхьал далахь, хьанна муьтӀахь хила везаш ву? АллахӀна муьтӀахь хила везаш ву. ХӀунда аьлча АллахӀ сийлахь волу дела хьан дела а, нела а. ТӀаккха бен ден-ненан хьакъ аьлча, ден-ненан хьакъ ду, амма шолгӀа тӀегӀан тӀехь. Уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь дерг хьенан ду? АллахӀан хьакъ ду. Цо хӀун гойту? АллахӀан хьакъ меттах доккхуш дац. АллахӀан хьакъан тӀехь эшам беш бац. АллахӀан хьакъ даиман лакхахь ду. Таханлерчу дийнахь и охьатеттар, и дӀатеттар, цо дохош ду и шадолу хӀума. Цо сийсаза хьал тӀейоуьйтуш ю, тӀаккха Ӏумарс аьлларг хуьлу цигахь, радияллаху Ӏанху. نحن قوم أعزنا الله بالإسلام боху. Вай сий хьалайина ду АллахӀ Дала ислам динца. Амма и дӀатоьттий, ислам дин хӀун ду? Ал-истислам, АллахӀна муьтӀахь хилар. И АллахӀна муьтӀахь хилар дӀатоьттий, маслахьатанний, кхечунний, хӀокхунний бохуш. أذلنا الله аьлла цо. АллахӀ Дала сий дойур ду вай. Таханлерчу дийнахь бусалба нахегахь дерг и ду, церан сий дайна, царах цхьаммо хам ца бо, пусар ца до церан. Ша мича ваьккхар ву ца хууш ву хӀора, тахана хӀокху кхана догехь, и шадерриге хӀунда ду хьуна аьлча, и шадерриге ду, АллахӀан хьакъ дӀа ца дала кегош хӀумаш ду цара уьш. АллахӀан хьакъ дӀалуш ву хӀора шена тӀехь болх беш вац, эрна хан ю йойуш. АллахӀан хьакъ дӀа ца ло дийнахь, АллахӀан хьакъ дӀа ца ло буса, атта ламазан тӀехь. АллахӀан хьакъ дӀа ца ло цуьнан Къуръан дешар тӀехь. ХӀун бах те хӀокху аято? Хаам хаьара суна хӀара, бах хӀун бах те кхо аьлла тӀехьош вац. ХӀокху аято хӀун бах? Къул хӀуваллаху ахьад хаьара суна. ХӀун бах цо? Хьош вац иза. Цундела хӀора-м ойла е ша. Ша мел къахьоьгуш ду Дала шена даийтина долчу Къуръан чохь. Мел дешша ша и тахана, мел хӀун тӀе кхиий ша? ХӀун бах сан Дала, сан Делан къамело хӀун бах? Хьош вац, аьлчи, АллахӀан хьакъ дӀалуш дац. АллахӀан хьакъ дукха ду, и дӀадала дезаш долу ницкъ ма бу. И дӀадаларх терра бен хьан сий хьаладолуш дац.